Durduğum yerde ise separatçılar Qondarma parlament binası inşa etmişler. Gördüğünüz gibi artık burada hiçbir bina yoktur. Bu azmış kimi onlar hele Şuşada ikinci parlament binasını inşa etmeye çalışırlar. Onun inşa işleri başlamıştır ama çattırabilmemişler ve o bina söküldü. O binanın yerinde indi 5 yıldızlı Şuşa Oteli yerleşir. Keçmiş dırnak arası parlament binası da söküldü ve söküntü işleri fevralın 26'sında başlamıştı. Fevralın 26'sında ben Xocalı'da Xocalılarla birlikte Xocalı Memorial kompleksinin temelini koydum ve fevralın 26'sında burada yerleşmiş, kanunsuz inşa edilmiş şeytan yuvası, dırnak arası parlament binası ve onun yanındaki terör teşkilatının binası sökülmeye başlamıştır ve yerle yeksan edildi. Separatçıların izi tozu da kalmadı. Novruz Tonqalı da son temizleme işlerini görür.